Dumela mme. Ntate. Mme Mamahadi Kgoduwe. Ntate. Ka nnete re a leboha mme ha ele mona re na le wena. Re ile ra bua le wena mona ka nako ya tlhophisetso ya lefu la ntate Lesuwa e leng ntate Kgopolo, mme wa re fa ka nnete mme di tsamaile di fitile. Ra lakatsa mme hore ha ele mona re se re fitile re ke re qoqe le wena, mohlomong re ke re utlwe he re ke re hetle morao hore na re sebeditse jwang le hore na ke a tseba ho la ka ditse kgokoto tla o re meme le Basotho ka tshehetso eo ba o fileng yona wena le ba lelapa la hao kapa la heno. Tswela pele he mme wa ka, o ko re fe hore na le o bone le sebeditse jwang kgahlanong le ka tsela le ne le rerile ho tlatla sebetsa ka teng, na ntho di tsamaile ka tsela le batla. Okay, ntate ha. Rata ho dumedisa bamamedi bohle ba seyalemoya sa Maafrika. Eya. Le wena o leng motsamaisi. Eya. Ile ntse ke rata le hore ke lebohe Basotho bohle. Moketeng wa ho qetela wa ntate Kgopolo ba dile teng. Ebile ke ntse ke leboha tshepe ba mphileng yona. Bontshitse hore le ha ntate Kgopolo a sa le siko ba le ke ba ntse ba mo rata. Le ha ba bang ba sa ka ba mamela hore ho la ke la nna ka bua hore ho la thusa ho aparuwa ke ntse ke bone ho na le ba mosuweng. Na o na le lesedi na ho tshwere ba bakae? A tseba nna e ke mmoneng ke bone a le mong ka bona o etse ka lengopeng nako ya thike ya ha no tshelwa ke bona fela mo ke bone ye ba bang ha ke tsebe ha ntsena ile ho etsahetse jwang. A tswela pele mme wa ka. ke bile ga ke re ke ho ja ke wa leboha. Ntate Basotho ba re fileng yona ka lelapa la ntate Kgopolo ka nnete re leboha haholo. Ba re lahla le nna ba re nke jwalo ka bana ba bo bona. Eya mme. Empa he tlhophisetsong lo tla fihla mo lepatong o bone dintho di tsamaile hantle. Ka nnete ke bone ditlhophiso ka le dintho di tsamaile hantle. Le tshepe ke fumaneng motlahadi ya le moyeng tse ngata le dintho tse ngata. Ka nnete ke leboha tshehetso ya bona haholo. Ba ralellane ba bupetsane fela. Ho ne ho bupetsane teng ka nnete. Ba bupetsane fela ba batla hore toposa le lo fa se leno ba batla e le mo. Ka nnete Hele ntse re ratile hore ho be jwalo. Empa he molao ke molao. Molao ke molao. Eya mme. Ka nnete re a leboha he ha ele mona o so o lebohile Basotho ka tshehetso eno ba fileng yona, ebile o kopa hore ka nnete ke kopo hore ba se mpe ya ba e sele ha ba le lahlile hore motho wa rona o sa ile jwala ha re sa tsena se re sa salletse moo ka nnete ba le tshware jalo ka ntse a phela. Re thuse he a ko re fe ditaba tsa ntate Kgopolo. Ntate Kgopolo motho ha o no mo mametse ha bua mona ko re ke re bue ka bophelo ba ka ke re qale mona ka hore na ntate Kgopolo bana ba le bakae habo? Ntate Kgopolo ha ba batsotsi ba le bane. Kutlwe mong mono kutlwe ke batho ba mantswe a phefa kaofela. Ntate o jwalo. Bana ba tswetswe ba le bane, ena ele wa bokae? E ne le mora wa bobedi wa
ntate kgopolo ga ba setse ba le bane ebile le ausi wa hae ya ba ena wa bobedi ya ba ga o qala o bona mora ka gara lapa la bo ya ba ena e le ba kgaitsedi ya hae e ba morabo e leng yena wa go fela oho ya ba ena wa go fela ntate kgopolo godima boneng bo ntate kgopolo ausi wa hae ya ka pela hae yena e se le metsi ntate kgopolo wa mo lateng ntate kgopolo taba tsa hae gona re di tseba fela ha ntse a bina fela a re mosadi a ka mamahadi moradi a ka mahadi a re so utlwe ha bua ka ba bang o na le bana ba ba kae ntate kgopolo a o banna o na reng a mmitsa oh hela banna jale yo re ka usi aga be le ya la mo bitsa o so a na wena bana ke ba o bitsi jalo oh o ba bitsa la ba le ba oh kona le bana o na le ngwana le mong fela e be ke o ikemetse hona mono fela ha re ke re tle he hore na ha ntsa bina mo o no rate haholo o no natefela haholo ha binefe ntate kgopolo ka dilo tsena sedikadikeng sa mme ka 2000 dikete tse pedi o ka dilo o bina ka dikete tse pedi motsweme tse sesomo e tsheletseng dikete tse pedi le metso e tsheletseng e jwala hae ha re mo tlohelle mono ke batla go e kala mo potsong ya hao a qala o bina CD ya hae ya lejwe la Surgeon number 1 e kanya tsebagale e tsemaetseng morao ngata haholo he ke yona o no e rata haholo o binne a sa ntsa a o nyetse kapo o mo tseba a sa ntsa le Koreaneng a ka nne ntate kgopolo ke mo tsebile e se motho wa go bina helamba bina o e kalletse ge se ntse re na le lelapa ebile se ntse re na le ngwana helamba o bina je a sa ntsa le e sentse le motho a sengana le ngwana a sa le teng jwale ko wena ya neneng he wa tla le yena jwalo kapa ha re ke re mo qale mane ne tle re tle mona mo leseng mona ma sa le moholo mo ha re qale mane ke a tseba hore o na re jwetse mona ha re binela mona re jwetse hore o ferila go sina njaina ha sina nna ka bo sina njaina o tsile rang o tsebile jang ha o thibela o tswa sekolong a fitla reng wa utlwa ga mabaka a na ihleka ka ga phela
ke fihlelletse ka nnete re dumellane le a gwana ha kae ka metse a ka grawana mm ga e se makalo mhm ha ke le habo wa kgona ho bona motho wa hae le ha a sa tlo bona matlo oh fela e le gore ke maka yang ka maoto nna ya ka maoto ntse ga kgaitsedi ya magotsa banna le kopane a ya kae o ya kae wena ha ke qala ho mmona ke qadile ho mmona ke tshaketse ha nkgono wa ka ee ile ka kerekeng empa ya le ke ho kopana le nna ya ba ke a tsamaya tsatsi le sa tsamang ka be ke ya hae ke a bona a batla ho tseba hore na hae se ke kae ka mmona sa se kae hela mmanna ba re hela wena ke ngwana bo magotsa ee ona ile a tsoma tse le mo tsela ee ba se ke ba mo tshosa ka ena ke fihlelletse ka nnete a ile jwalo ha se mono ha mahadi ka nnete o qetellane nna le yena re dumellane ka ba bang o ye ka mora mono o etsa batswadi ba hae hore a ka nnete ke kopa le nkopela mogopo wa metsi kwana dikgwele ya metsi mahadi metsi ka morago ka fa ke tsitsile kgweding ya pele kgweding ya bonaene ke ha a nnyale a sa batle letho jwale ka letega leo ga re tle bola re nana gore gona wa batsa go etsa bona o ile gona tsa re deetsa bodela tsa gae a re ke hane ke ya wena fela ke shebanye fela mo metsi a emeng fela ke bila ke hasanye topo ena fela ke kena ka monetswa e hlatsue ga bila mane ke kentse molomo le gantheng o sina nna ka ponjai ka ga ja wala ta ba o sina ntša kopana le yena tseleng a santse a dietsa jwale ha re tle mona he ke enwa o sa le e se le ntate jwale o sa bina o sa le moholo o sa bina ke enwa jwale mme a mo mametse mona bua e banna mona kgotso ka ga ha ya lala mona e bothile fela o na le jwang ka sebopego sa hae ena e le motho ntate kgopolo e le motho wa kgotso eo ile le motho a ratang hore ma fihlileng na batla motho o le mongwe ko a tshe he bana o ma fihlileng teng fela o batla go batho e be kgotso fela ne le motho a jwalo lapeng le ha hae o na ntse a le jwalo he banna o ha tjena ka mona ha bina mo ha sale le go tloa CV ya hae ya ha pele e sale lelapa la hae lona ntse le beile ka pele ile o na sa le beya ka pele CV fela o na ntse le beile ka pele le ka lapeng o le ka lapeng ma phela mmono ntsa phela ka o ga ha ka mahadi a go so no tshwane ba neng a tshabana le bona ka teacher o re go jetsa jwa buana hey wa ga makatsa jwa botho go botswa le botho a dikoriala bo fela ka thibile ke teacher je
a soselletsitse dintho Mm. ya tla kena ba a thola mosebetsi wa bua bese o tsena ka setso Mm. Kgele ke ditaba tse monate ka nnete. Jwale ke lona bana ha ele sentse le phela ke motho a Labohlano kapa Moqebelo tsatsi la malofa le be se le fihla. O na etsa jwang? O na sa o sokodise neng ha e ba Labohlano? a ka nne a se sedirisa ba la botlano ntate He bana ke motho a ntse le motho a kgotso fela, motho a lapa la hae a le baballetseng. go jwalo ba le hana a ya hona meketsaneng ya mmino kapo e ba go ka bua ka etsa tenteng ya kgona go bua ga ke ka maphela ka seding ya bangwena kapo ke ka maphela ka godimo ba O ya tenteng ha a kgutla mono o no sa utlwe dikgathatso tse tlang di mosetse morao. Motho eno ha bina mona no tla ba nna motho eno khopo eno. Ke tsa se tswa ya ka tsa hai ke re ke nkile ka ya wala yu ka ba ke re ke mana ina o ya le mogutisa tla nye motho sa tla nya kokositse se ke le ka mawa ka montso ma ko Fere le motho wa tsa le ka seding ya ha tsena o ka le ke bo thabele ya ba wile dikwadiko sena sa mmino go fitlheletse a ntse a ya he a sa thaka fela a fetela ma a dulang teng jwale le la etsa jwang re utlwile hore ke aneng ya ba wa etsa o le a tloa jwale le a Afrika Borwa bana re bone hore le batho ba Afrika Borwa kwana bana ba tlile ka bongata mona ba Welkom ona sana le motse ka mo o se lena le motse ka kwa yona e le go jale ke a bona gore ehlileng o kene kene ehlileng o no tshwaraile hantle ke ditaba tse bolate ka nnete o ko re fe gona ha le le kwana na o na phela jwang teng tate kgopolo o na le ke motho wa go tsamaya ha na tsamaya ba ne ke ne ka tsamaya le nna e le mahadi e le yena ha go ka jalo ke na le lapa la hae ke ntshwane ya o tla ba le nako e nngwe ya gore a ko resitse mara ha no tswa gona tse pedi kapo tse tharo o fitlhela ha hae banna motho ona jwale ke a taba di monate a kakang tseo sa di tsebeng jwale la phela jwale e la ba e nyetsang hore le utlwe gatšhe jwale re tla hae hae no ke hae tate
tlameha ha o ntso ga moroho o nno o hopole hore o tlameha hore o tiise o be le boharauhadi fihlelletse ka nnete re batlile bodilo ka phela bodilo ka mona ka bereya ka ba re ka mona ka bereya fela ntse re phela o la naha ya boaelana e le gore ga gona ntho eo le ka lageng e le suthumeditse kwana le kgotletsa gae empa e le go fela ka nete motho e mongwe le mongwe o ipatla gago e ka nnete ga gona ntho e ntseng gore re ketelletse hata ka ka se re a dula jwale ka mona ke yane e leng ya go etsagalang selemong sa mokete ana entse mokete ee go laetsala jwang go laetsala gore ebe wa tshwarwa jele se re tlameha go kgwedi le kgwedi ga di seretile hae oho re ha seretse hae ke yona lebaka la gore a tsebe ke tlameha gore ga ke tlo kgona gore ke ne ke ye kwana le kwana jwale e le gore lebaka la o tla gae ga ona le eng kapo eng ke taba go fela ga motho gabo ke gabo ke gabo empa la lo jalo lena le bohae kwana na le bohae mona ba se ka ba matlo a mangata o go wela ke wela bahadi le soto ijebe fela ga o so le qekwala mona eo ela wa ba nkgopotsa o na ge ngwana hae a ithuta kene sekolo a batlo ga humane fa sa ntse a tsamaya dihata madi gona fela mona le motho o eletsa batho na o eletsa o ntse o le monyana o le motho a mogolo na o eletsa le yena ngwane no hae na o eletsa ka nnete a ke batho mme jalo o bona ga a mona e hlileng o fana ka boeletsi mona go ngwana hae mo ka nnete go jwalo ka nnete go na le motho a ile a bua mono kapo itse ke ntate ga basadi o tshilo yala motho ona o eletse monna motho a eso ga o tlo mona tlo go ba le ka mona tlwella ena basadi ena ska ba ya basadi wa o tle ha ka mona ska ba ga o tla mona ba o batla lo go ba le basadi ke maele ee nna ka etse mahadi la ona tsaetse ntate wa hae haholo o ntse bona bana ba kwena ba wena o monga seboko ke motlokwa o ntse che ba kwena ba hai ko ba mpunza ga nna ke wa bo bona jwa ka nnete empa ha ke tabe e tlwaelileng wa tseba e ya gore ngwana ana nako e ofe o pela ntata yo feta mang kapo mang o itse ntle le tabeng ya mmino o ile a ruta ntle ho ruta o na hona le mesebetsi e meng ha hona e meng o la etsa pele a nyala a sebetsa bothabeng dishopong a tloa dishopong a leba seasoneng a fihla season ya ba ke motho a ntse a itshebetsa a tloa season ya ha o qeta ho hlokahala ntate gauta a ya go lata lekgopo ya ba motho ya ba wa itshebetsa le ona teng fihlelletse a fumana thuso ga a nka bina a bina CD ya maboloka ke poho ana bina le go wa ntate Moshweu nne nka nnete ka mora CD eo ya ba
go ba le lesedi Mm. a ba sa iqalla TV ya hae hape ya number 2 Mm. Ya ne sa leng a e tlohella man ho number 1. ka o laetsa o entse ya ne le la serene ya ba ha ona batho ba ntseng ba etseng Mm. ya ba ena ya maboloka ke pogo ya ba o etsa disothi le kaota Mm. number 1 ya teng Mm. wella yane e mereretse ya teng Mhm. empa o dintse morao sentse le ka mora nako selemong ya ba o ntsha selemong o ntsha e nngwe jwalo Mm. ntate kgopolo ha a so sebetse eng kapo eng E le hore ya hore ne le ba lebedi ha e so be molebedi bolebedi ba hore o la ka sebetsa mosebetsi wa bolebedi. o la ka a pele a ya Bothabelo Mm. o qadile ho ba molebedi Mhm. Lesotho kapa Afrika Borwa. Lesotho Mhm. ee Mhm. o fola ho bona itshebelletse kgwedi fela ka mokgotlong a rati Ala kgwedi fela wanda. A ka ta o gola, a ka ta o buela boputso fela a e dakile. ka nneng ke ha tla tsamaya a ye ho la Bothabelo Iya. o sebeditse ka kgwa selemo Mm. ke ha tla ya ho Virginia a tswa Virginia a fetela Welkom o dutse dilemo tse telele Mm. mosebetsi wa ntate kgopolo e bile teng Mhm. dilemo tsena Mhm. mosebetsi o go Mm. O na reng ha Thabile ha o bitsa? habi Ha o bitsa. Ha Thabile. o na rata ho mpitsa ka lebitso la Kiteke Aha. ee A reng? o na re Floka Oh. ee Ha o kwatile o tlo utlwa jwang? O utlwa jwang? Ai, e mona ka re se di sothile jwang. tshepetse kgopolo e betse ka bona tseba ho itseya hantle hobane ka nnete ga ke bega go tla dula go le monate tsatsi le leng a nna ke a tla ka teng Mm. ee Ha ona le mohlang o tlo utlwa hai mona ehlileng ke a utlwa hore kgweletso ena ha e sa le yona ena ha e sa na kgotso ena. ee Mhm. Tjhe ka nnete. Kopanong ya bona le ntate Lekase o ka reng ka yona? Ba kopane neng, ba kopana jwang? kopanong ya ntate Lekase le ntate Kgopolo ba kopane ka selemo sa 2000 ka selemo sa 2003 Mm. a fihla Tshana a fihla Virginia a ile ho ntate Gauta Mhm. O hana ntate Gauta ene le motswalla ntate Lekase. ntate Mm. a ba ko hona qalong ya hae ya ho bina hore ebe o kopane le ntate Lekase Mhm. ya ba go binwa ha o ntso o bina dipina tsa Gauta le Lekase Mm. yena o ntse a rabela Mhm. o fitela ka nnete lefu le nka ntate Gauta Mm. lefu le nka ntate Gauta a na rate ke a utlwa go bele e ka go botse o ka kgona ho ya wa lo ding ya ba lefu le kgao le ka ntate Gauta Mm. a ba be o sa setse le ntate Lekase empa ba goana ka tsa bophelo e le mong a lo sebetsa kwana le kwanang Mhm. empa bina ga binne ha bona gore a e kare ke hantle a boetse a lata ntate Lekase ga ntate Lekase ko o tswe le mona Mhm. o ntse di tsa hao teng Mm. ntate Re batla ha ba ho qeta jwale o
o ka reng ka bosio ba mmuso lefung la ntate Kgopolo? ke utlwile ka letse ke kgathetse matla gobane ntate Kgopolo tsena di tsena di mo etsalla tsenana mmuso ka le tengwe ntse ke ka bona letse gore ka nnete ke tla bona ke ba bona gobaneng ga gore ke ka bona ke tlo gore ntate Kgopolo le motho a sa tswa gagolo ebile ke dimelong ene ka ona ka dumela go di go etsetse jalo empa ka ga mmuso lao ka nnete o kopa gore e le yena ke lla ka bona ka nnete gore ne ntse ke lebeletse mathuso sa go bona jwale ko wena ne neng o bona ba le siyo ka nnete a ke so ba bone le gore fela le ka mohala fela ka mogala ka nnete a ke soutse le motho a le motho a lekang leteletse nna ke ikela go sisina ka tesiye ke batla go utlwa gore na go etsagalang jwale a ba reng a thola ga bua ka tsela e nna le ena re buileng ka yone a bolela go ka nnete le yena na ntse a le ka gona jwale tabeng e ya kgotso o na le jwang ho yona ona kore ke a utlwa gore ka go fela motho mo le mo rona tsetselela kgotso o na reng ka yona ane ke le nna ke tshwalo yana kgotsa ntate Kgopolo o tsadile go tloga mosae ka mosidi selemo sa gana e ka mosidi a boa ditšhabana masane ke ka sa le motho a labalabelang kgotso o fitlhelle ke selemong sena ke ne e fitlhileng ya monnete jwale ke ena ke yona ke ane nengwe e kene qetellong ya letsatsi go qetella ba jwale ke ena bophelo bo ile ko jwale gona o etsetseng e se le go kekeng wa etsologa jwale le bane ka nqene ba o latlha kgereglo ka nqena ba o latlha kgereglo e kare hai motho eno o tla nna kgutle eno me re tšhe re setse ga ya haholo ka mono tšheneng pa e le gore re utlwe fela ka ga jwale o ntse ingwetse ga tsela ntse ingwetse ga tsela re tloga jwale re se re o tetebetsa go feta jwale ke a tseba gore bophelo bo ntse bophelwana tšene ka go ntsologa ka nnete ka go ntsologa e ka gona tloa kena monatsa ga floga jwale ke enonong he o qetella e ba jwale batho ba etelletse banka le ka se ka matsogo ba thibella koloi o bone na o etsetse o go refe a wala ga kwa ke bana ile ba etika batho ba la ga ba tlo mmamela letho
go tšhelete go a tsewa ka koloi ba itse ka ga ba phaphatha koloi ba ga tšanta ke gopola ke ka mona bana ga ke bona ga a tlameya go tsamaya ke na ka ditse go bile yona o se kopa ga tla le fa selenyana ga ba fitlha pele gape tshwanetse ba kwale koloi gape empa ka nako ba mofa ntho a hae o la utlwa o le jwang ka ditse ke la ka utlwa ke thabile gobane gagolo motho le ntse o tla tapeile mo ka nagata nne le ntate sekolo a tlile mmino ka yena so ke ntse ke utlwa go ntse o le botlhoko gore enaneng ka ditse o tla tsamaya jalo fela nakanetse ga tseba gore le ngwana sekolo ga a tlhokaetse bana ba sekolo ba ntela ya sekolong ba yo tsante e bane e nosi ya sekolong modisana ga a tlhokaetse go ya ke lore badisana ba tlala so ke ne ntse ke utlwa ntate sekolo e ntse e ngata pele o motho ena o a bina ke go mo tsamaisa fela mme o tseba le wena gona ga ela ntle lelofa ga le bolokwana go lokela go be jwang atšhe mme nna o na le mantse a o qetela ke o lokolle o tsebe o phomola ee o ko tshwe o ka e mogaeso pele ga o mo e re ke re bue le ke re bue le mogaeso o utlwa gona o re mogaeso hlaela mogaeso ela mogaeso ke ntate nyakanyaka o jwa mogaeso wa itukela atšhe re se re fetile mosebetsing manyeo na o utlwa o ntse o ingwetse gagolo kapa jale ke gona o qalang o utlwa boima jwale o se ipeile gantle o bile o le wa kgothatseya ga kae ga o bona batho ba neng ba tlile mo ba le tsheditse bongatagadi bo bo neng bo le mo ga o ka o kgotsofetse empa ba fela fela ai ntho tsa mogaeso ga di na mokgwa gore di etsagale mo go tse boima fela empa tlameya gore le diphethe e boima ai wa tseba mogaeso ga lo ke lo tsamaya jena atšhe ke thabile mogaeso ke tla o lata o konketele mona o tla bua ka mogaeso mona ge ke re tla go bua ka mogaeso mona ke go gona gore eng ga o se o nama mona wena e tlileng ga ke na bua le wena ka mogala ko batla mona e tlileng ke tlo tla ko fa nako re tlo dula mona re kgwaema Africa TV re kgwaema ga dithabana mahlanya ao lefatshe ka go fela yo le lehase a ke re tle mane neng he mogaeso ha le lofa yole le se le nkua ka matsogo ee
ga hai di tlang ha ka mo Se bang ba dipelo ka bona ka ga mona yang ha ka ka thewa mo aka ka jo mona tsa tsa pitiko. Ana ta tanga le go inyana ka ga. O se ke le gona ona ka go intse mona. Wena ke eng taba e kgolokgolo eo e neng eo natefela ka eo reng eo tlo dula o e hopola ka maeso A ba ntse ke le ke gopola ka maeso gore e bile ntate ona le bana ba ngata be leng gore ke bana ba banana la ba lebelela batho la motswadi wa ntate haholo le ntse ke tse dile ke ile bua gore maeso on sia mona e le go o nrutile go itshedisa ke le gape le leng gore ke ne ke le hloka ke tsona ntho tse ke tabile ke di tsela ka maeso teng ga ena ntse ke di ditsela o tsile le tsile ditsela tsa ka gore nna ke tsamaya ke gole ke etsa fela ke tsamaya o rutileng haholo hore o phele jwang a se le motho a ratang talente haholo nna sa utlwa go nna ha o na le talente wa e tshwarisa ka talente ya gago ke motho a sileng a nrutileng seo se ngata matsogo wa iketseng na wena na le thasella o win a ke na yona go ba neng maeso a kgona ke a nka ka bina mona ga ke tlo kgona sefapano ke hantle ntse ke promote batho bana ba dipini mohlomong fe ha se ke iphumana e ka se ke le hantle utlwa ka se ke batla go bina ke tla bina empa gona tjena ke santsane ke le hantle ka promote ke rata go mamela go feta go bina wena kwena enwa he re a o tseba kapa lefatshe le a o tseba o le mahadi thabana mahlanya o sebetsang o batla hore lefatshe le o tsebe jwang batla lefatshe le ntse re ka taba ya hore ntho nngwe ke batlang ho lekisa batho ba amanya thabana mahlanya ba amanya le motho mogopolo kgolo e feng e ya mahadi thabana mahlanya Thabana mahlanya e le company ke record label so le batla lefatshe le ntse ka hore o batla ho tshwarisa talente ya bana talenta e nngwe le e nngwe le e nngwe le e nngwe o batla ho itshwarisa ka saene bana ge ba batla le mosebetsi batho ba tlo mahadi thabana le mahlahisi ya ditalente mahaeso a ke batle go nka nako e telele mona wena ko o batla pela ka mona ke tla o jwetsa le nna ke tla letsetsa mme Flora ke tla letsetsa mme Florina hore o tla tsho re tla hlophisa mona ke tla hlophisa le beng ba ka le nna ke bone na mahaeso o tla jwang mona ke ke tlo tla re ba le yena mona hlolomo ka banna etsahala hore ebe le bana ba ka boholong ka mane re sa ilo kenya kopo e le hore tle re ha o le mona o re ke re letse pina tsa maeso a bona ha ba ka dumela ka nnete nka leboha ho menahane ka leboha ho menahane ke o batla o tle mona re tlo tla re etsa tsamaiso tjhe ha ba hanne ba tla e ba hanne fela wena o ntso tlo tla kwa hanne ba tla ba hanne mahaeso empa go tla nna ke tla go lokile ya mahaeso ha ebe boroko ka leboha mahaeso